24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo, cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaranson i bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia aki na Canal 90. Team 90 Grado ku su focus pa brinda nos oyentenan eksperiencianan ku notisianan ku ta importá, eduká i temanan ku ta marka un diferensia. Danki pa sintonisá nos i pa bo forma parti di e komunidat informativo aki. Bo por WhatsApp nos na 568 9000. Tambe bo por follow nos riba nos Facebook page di 90 Grado i nos ta riba nos livestream riba nos YouTube page di Canal 90. I pa promé biaha nos tin ku anunsiá ku nos ta riba nos live stream tambe di nos Facebook page di 90 Grado òf esun tambe di Kanal 90 mes. Dus si bo kier follow nos ariba Facebook i skucha nos ariba nos live stream bo por hasi aki tambe riba Facebook. YouTube y mas cu claro ariba radio mes 90 Grado. Y haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Y bo sa con importante ta pa tin bo seguro na ordo? Un seguro di cas ta pa proteha bo hogar den caso di daño of desaster. Un seguro di auto ta cubri bo contra gastonan inespera den caso di accidente. Y e seguridad pa bo y bo famia sin stress innecesario ta solamente New India Assurance por ofrece bo esaki y ta cla pa asisti bo. Y corda tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi cu paketenan pa tur cartera. Variashon di mashin i lèsnan den grupo. Ya kaba nos di 90 Grado a kumpri un luna kaba ta bayendo keto bai duro duro na Cuts and Curves trahando ariba e body pa e aña aki. Danado karnaval a kaba nos ta sigui den nos meta. Asina aki topa nos ayina na Cuts and Curves te ku dies ora di anochi. I mirando e orario nos tin nèt diesdos ora i ocho. Mi ta recomenda bo si bo tin hamber y bo ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina, bo por haci esaki na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y busca bo sub awe mes. Y si bo ta den e area di Noord, bo por pasa busca bo dushi cuminda saludabel na Garden Fresh of upgrade bo siman cu Gigi to go y ricibi bo Garden Fresh Meal Plan cuminda fresco te na bo porti cas of na bo oficina. Y tambe pasa disfruta di bo pisca local fresco ayana na Anchor Fish dilanti terminal di crucero. Local ta ricibi 25% di descuento riba full e cuenta. Y dice waiter cu bo a scucha nos programa y bo lo haya un pan bati hasa cu keshi gratis acerca cu bo cuminda. Des habri di diesunor mainta te cu ochor di anochi Anchor Fish. Y ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe djaranson 5 di maart 2025. Nos ta bay tin algun temanan interesante cuminsando cu suceso cual nos tin un detencion di un sospechoso pa pedofilia, señor Siki Coleman. Tambe KPA, Cuerpo Policial Aruba, ta anuncia cu ta habri solicitud pa bira polis. Lider di PPA, Otmar Oduber ta recorda cu a yega na un acuerdo cu desaroyadornan di The Secrets pa amplia Baby Beach. Pastor Miguel José Nava, E temporada di Cuaresma ta un temporada importante den nos bida. E auto bieu riba caminda publico y no publico ta keda un problema pa comunidad. Esakinan y hopi mas nos ta bay tin tambe nos noticianan internacional. Tambe nos ta bay tin um, noticianan den regional y hopi mas. Na keda cu nos y laga nos cuminsa di biaha aki cu nos prome noticia. Y un detencion a tuma lugar na Papilon na cas di Siki Coleman, unda e ta ser acusa di pedofilia. Ta trata di un caso di pedofilia riba un victima cu na momento cu e abusonan a cuminsa tabata tin entre cinco aña di edad te cu un duracion di tres aña largo. Famia di e victima a confirma cu esakinan a perhudica e menor na su scol y ta asina profesionalnan di salud a conclui cu e ta un victima di abuso sexual. Famia di e menor a manda e víktima na Hulanda serka su tata, kaminda kuminsá kana e pasonan i hasi e promé denunsia kontra Siki Koolman na Hulanda. Ministerio Públiko di Hulanda a manda e deklarashon pa Ministerio Públiko di Aruba. E proseso a tuma un aña antes di tuma un desishon, resultando den un òrdo pa detenshon. Alabes, Durante e operashon hudisial realisá a bin haña seis arma di kandela den kas di Siki Koolman. Den análisis kompleto por konkluí ku Siki Koolman ta enfrentá dos kargo, uno relashoná ku abuso seksual di menor ku ta indikativo di pedofilia i e otro ta referí na arma ku a ser hañá durante e operashon hudisial i ku lo mester investigá si akaso nan ta ilegal òf nò. Siki Koolman a bin ta traha komo shofer den e ultimo añanan pa Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes. Den un entrevista, Prome Minister dimisionario a menciona di a recibi e noticia aki como algo impactante. Den su palabra menciona cu señor Koolman semper a sirbi corectamente cu su tareanan como shofer den e ultimo añanan, dus tabata un shock pa. e y pa henter e kabinete kompleto di momento ku informashon aki a drenta. Na mes momento ta pidi komunidat pa duna espasio na e kadena hudisial pa hasi su trabou, enfatisando ku e ta kondená kualkier krimen, speshalmente delitonan seksual. Manera el a bisa, kada ken mester karga su responsabilidat. Aruba ta un pais di ley y ordo y mester laga husticia prevalece. Un otro anuncio ta cu Cuerpo Policial di Aruba ta anuncia cu ta habri solicitud pa bira polis entrante awe, sinku di maart binti binti sinku, te cu 27 di maart 2025, for di nuebe ora mainta Te ku dos or di atardi, bo tin ku pasa personalmente na Skol di Polis EJ. Watty Vos, situá na Voortheuvelstraat 25, dus na San Nicolas, pa asina bo por inskribí. Tene na kuenta ku riba e dianan aki por pasa ku riba e dianan di djamars, djaranson i djaweps. Mester menshoná ku no ta permití pa bai ku slòf, tank tops òf ta mal bistí. Ora bo ta apliká pa un trabou, bo tin ku kòrda ku esaki ta enserá ku bo mester bisti apropiá. Locual mester haci ta simpel, bin personalmente na ayanan unda nos a cabe menciona, na Fort Heuvelstraat 25, yena formulario, pero tambe trece algun documentonan cu ta di importancia, manera bo pasfoto, copia di diploma, lista di cifranan, copia di identificacion, copia di carchi di AZV y documentonan di registro civil y censo di cinco florin. Una bes ku bo hasi esakinan, mester kòrda tambe ku bo mester tin algun rekisitonan, manera nashonalidat hulandes, bo mester inskribí i biba na Aruba, entre otro tambe bo mester tin mínimo diesshete aña, máksimo 34 aña, haltura korporal ta un punto sesenta meter, bo mester tin un diploma di mavo òf ekivalente. Una bes ku bo ta kla ku esakinan, Bo ta bai hasi diferente prueba den e fasenan, i e pruebanan aki, laga mi menshoná bosonan, ta konsistí di por ehèmpel inteligensia, bo idioma hulandes, deporte, diferente deportenan tambe by the way, bo tin landamentu, kondishon físiko. Tambe bo ta haña un investigashon general riba e solisitante, bo ta haña un prueba sikológiko, prueba médiko, y entrevista. Si bo mester cualkier mas informacion bo por yama esaki na 527 30 81 na e formacion policial y bo por haya mas informacion si bo kier inscribi. Y siguiendo cu mas informe nos tin que menciona awe tambe den studio nos ta bay tin un yamada unda cu nos ta bay tin un entrevista sino cu keda pendiente pa esaki tambe ta bay ta uno hopi informativo. Nos promé título di awe ta Lider di PPA Otmar Oduber ta rekordá ku a yega na un akuerdo ku desaroyadornan di The Secrets pa amplia Baby Beach. E beachnan públiko na Aruba dia pa dia ta birando ménos, esaki e lokalnan no ta aseptá mucho mas. Tantu na Nort tin problema i awor tin bista riba e desaroyo na Baby Beach, ku tambe ta un beach públiko. I segun lider di PPA, Otmar Oduber, na momento ku a negoshá pa e Hotel Secrets bini Baby Beach, nan lo invertí dos mion dòler pa rekreá e beach kompleto parti pariba i asina hasi e e beach aki di Baby Beach mas grandi. Lider di PPA, Otmar Oduber ta splika mas di e parti aki. Nos a negoshá ku ta bin e hotel ariba riba e klip. Nos a negoshá ku e grupo i p'esei mi ta hasi un yamada pasobra nos ta na tempu awor akinan pa hasié. E intenshon tabata ta ku dos tersera parti di beach di Baby Beach a a bai pèrdí nèt pariba di Rum Reef enanan a bai pèrdí ku e horkan mas o ménos 22 aña pasá ku a kibre. Pasobra enan ful tabata beach anteriormente i nos a yega na un akuerdo ku e desaroyadornan ku nan lo invertí segun mi tabata mas o ménos dos mion dòler ku nan lo mester a invertí Pa recrea e beach ey completo, pa dje forma ey bo por haci Baby Beach mas o menos un 40 pa 50% mas grandi, mas amplio, mas espacio di loke tin awor aki, pero cu ta conforme loke tabata tin 20, 25 aña pasa na e beach aki. Lamentablemente mi no ta scucha nada ta tuma lugar riba riba e parti aki. No sa, pasobra ta mi mes ta minister cu a pasa e ley di Marine Park, i ku ta duna sierto protekshon na nos lamannan, pero den e kaso aki e tempu ei kaba nos a bisa tende no ta un no ta un beach ku bo ta bai krea, ta un beach ku bo ta bai rekreá, dus ku tabata eksistí kaba ku bo ta bai pone bèk den su forma original i p'esei tabata mehorá òf òf ta ta perkurá pa tin un ampliashon di beach na Baby Beach na momento ku bo tin e hotèl ta bin e ribanan. I esei ta loke bo no ta skucha, ke men hopi hende nan ta papia kosnan pero nan no sa. e e e ins en outs di e informashon i mi ta kere pregunta ta awor aki nan e instansianan, na e desaroyadornan, na gobièrnu si a perkurá den e preparashon ku mi ta komand'é e hotèl ta bai habri den un par di luna awor aki nan, na yüni, si en bèrdat a perkurá tambe pa e beach ei wòrdu rehabilitá manera ku e tabata ta anteriormente. Bon, den e kaso aki ami lo bisa e minister ku ta enkargá ku infrastruktura, pasobra e awanan di Aruba ta kai bou di infrastruktura, beachnan ta kai bou di infrastruktura, minister di infrastruktura, den e kaso aki dip, i dip lo mester hiba e kombersashonnan a base di akuerdonan ku tabata tin, e proposishonnan ku tabata tin e tempu ei ku e grupo na San Nicolas. Por ehèmpel, pabou tambe na Sint Regis, un di e kondishonnan ku tabata tin e tempu imponí tambe tabata ta e echo ku lo mester a kambia e warda di polis ku tin enanan ku tabata den un kondishon hopi malu, a wòrdu renobá pero tabata den kondishon hopi malu, hal'ele for di e sitio enanan pa bo krea mas beach tambe pa nos mesun hendenan, ma komo di esei no ta un lugar ta bai tuma lugar si awor aki, pero ta hinká tambe den e akuerdonan firmá ku e grupo ku esei mester tuma lugar, miéntras ku e park e dilantinan tambe, e parking lot ku tin enan tin ku keda ful un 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 área públiko pa e komunidat di Aruba. Atrobe, no ta kueshon ku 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 no tin regla, no tin leinan pasobra ful nos beachnan ta wòrdu operá dor di e res, loke ta ruimtelijke inrichtingsplannen pa loke ta trata wateren di e stranden, sorry, sorry, i e ta reglá e ideanan kon e beach mester keda habrí, e tereno kaminda nan tin e palapanan awor akinan ta grenzend ku e liña blou, loke nos yama e pilar blounan ku tin dilanti tur e hotelnan. Ta na erfpacht y lamentabel ta cu den e area aki net ta e parti mas smal di beach, pero de punto ey te na e waterlijn no por tin nada di palapa, nada di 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 stoel ni nada, e mester keda un caminda habri cu Rubianonan, localnan, tur hende por bay, nan por sinta, nan por disfruta di nos beach. Atrobe informacion cu no ta worde transmiti na nos comunidad pa e hendenan comprende e berdad di e proyecto aki. Pa loke ta trata situashon di e beach ku St. Regis Hotel tin den su poder, lider di PPA Otmar Oduber ta duna di konosé ku hopi hende ta papia pero nan no ta komprendé e materia. Pa promé, ningun gobièrnu no ta firma pa un marka bin Aruba, komo gobièrnu ta respetá un akto di notario di erfpacht ku ta wòrdu pasá. Lider di PPA Otmar Oduber ta sigui splika. Bo no ta firma komo gobièrnu pa un marka bin Aruba. Komo gobièrnu bo ta respetá un akto notariá di erfpacht ku ta wòrdu pasá. Mi persona a risibí e petishon na momento ku Marriott Group a kumpra Starwood. Starwood tabata doño di e erfpacht aki ku a wòrdu duná na aña 2006. Tereno as is, manera ku Marriott a desaroyá na e momentonan aki. E lei di erfpacht ta bisa ku bo mester pidi gobièrnu outorisashon ora bo ta pasa e aandelenan, den e kaso aki di un kompra di un erfpacht pa e otro. Nada di haber di ku si bo ta permití nan bai traha un hotèl si òf no, pasobra e derechonan ei nan tin kaba. Nan a risibié na 2006, na momento ku e tereno aki ta tereno eigendom, e tabata un dje poko terenonan eigendom ku tabata tin ainda na beach. Gobièrnu su maneho di gobièrnunan tur tabata ku nos no kier tin propiedatnan eigendom komo hotel ariba beach, pasobra e orisien ta tuma decision ku nan kier riba nan tereno. I de tempu ei e minister na turno na 2006 a kambia e e eigendom terrein aki i duna esnan ku tabata tin e eigendom e tereno den erfpacht i esnan ku tabata tin den erfpacht a bendé den e kaso aki den e promé ku el a wòrdu hasi erfpacht na e grupo aki di Starwood. Ke men e henter e storia di ku el a wòrdu duna dor di señor Daniel Dubert ku mi persona na aña 2018 of 2019 ta nonsens. Úniko kos ku a tuma lugá na 2018, 2019 no por a para e desaroyo por ehèmpel di hotel aki pasobra e claimnan pa pais Aruba lo tabata enormemente haltu, miyones ku bo lo tabatin ku paga. I loke nos a hasi e tempu ei a firma un MOU ku e grupo aki pa oumentá e kambernan na 460 kamber i un di nan tabata e tereno aki kaminda nos a redusié di 460 kamber pa 220 kamber ku loke loke tin nan i nos a pone kondishon ku pasobra nos no por kita nan derecho di tin un hotel pero nos a pone kondishon si ku Aruba ke un sinku estrea un hotel ku ta bai ta e un dje e mihornan akinan na Aruba den e kategoria ku nos ta negoshá. Esei ta realidat. Anto pa loke ta trata e tereno ta eksaktamente unda nan tin e hotel i e palapanan awe. Kontrario na tur e otro hotelnan ku e hotel ta riba e erfpachtterrein Anto tur tin prekario unda nan ta pone nan palabra, nan ta paga p'e pa nan pone nan stul i nan palabranan. Den e kaso aki spesífiko di Sint Regis, tur nan stulnan ku tur nan palabra, inkluyendo e palu grandi bunita ei ku hopi biaha ta wòrdu usá, ta riba tereno propiedat di e hotel. Kiko a bai robes e tempu ei tabata ta ku nunka e tereno mester a wòrdu otorgá den erfpacht pa un hotel, pasobra na 2005, si nos ta kòrda bon, señor Eddie Bries, un kolega dje minister di Infrastruktura e tempu ei, a traha un rapòrt ku tabata yama e rapòrt di Sam Cole. Sam Cole tabata un rapòrt di carrying capacity, entre otro, ku a bisa e tempu ei pa no otorgá mas tereno di hotel te ora ku bo tin un inventaris bon di kiko ta tuma lugá. E meun gobièrnu ku na 2005 a traha un rapòrt Sam Cole ta bisa wanta ku konstrukshon di hotel a otorgá no solamente e tereno aki den erfpacht na 2006, pero a otorgá tambe kaminda ku Ritz-Carlton ta ku no ta den tereno otorgá pa hotel e tempu ei. E mesun minister bou di e mesun aña na 2006 a duna e tereno tambe di Ritz-Carlton a tuma lugá e tempu ei. Tabata lider di PPA Otmar Oduber. Aruba ainda tin problema cu suciedad, sin embargo un preocupacion cu tin ainda ta e autonan bieu canta di caminda. City Inspector por deshaci solamente di e autonan cu ta riba tereno di gobierno, pero esunnan den cura di cas y of tereno priva ta keda un problema. Tema di auto bieu a kuminsá for di 2024 na yüni, pero e ta asina ku nos ta traha riba, kon bisa auto bieunan ariba tereno di gobièrnu, openbare weg di gobièrnu, pero normalmente e auto bieunan aki ta wòrdu lantá a petishon demandanan ku yega, pero dor di e doñonan. Pasobra e doño tin ku firma un afstandsverklaring pa kita e autonan. Pero tur loke ta pará riba trotuar, riba tereno di gobièrnu, Esei ta keda den man di KPA. Nos por kita outo si, pero si e doño firma. E tin ku firma un afstandsverklaring. Si e ta pará riba teren gobièrnu, ariba trotuar, esei ta keda den man di KPA, manera ku a bisa kaba anteriormente. I nos a laga sa di ántes kaba di di un dos aña pasá ku esei ta den man di polis. Den kasonan asina aki ku tin un kas bandoná ku no tin hende biba aden, bèrá ku outonan pará einanan, Semper tin uitzondering. Dus e ora nos nos lo mira e caso, nos lo studiendo, inspecteurnan lo dicidi e ora kico pa haci den e caso aki. Si ta kita nan toch, pasobra ya cu no tin doño, of calke familiar cu por tin, si e doño mi no tin, pero den e caso manera mi a duna un voorbeeld cu e cas abandona pero tin un familiar cu tin tur esakinan, nan ta firma y nos ta kita e autonan. Ta caba nos proceso y e casonan cu nos tin cu handle nos lo tuma nan over, Bureau City Standard lo tuma nan over y esunnan cu no ta den nos man lo worde pasa pa KPA automaticamente. Esei tabata Michael Gomez, vocero di City Inspector. Cambiando di tema, temporada di carnaval ta tras di lomba y e temporada di cuaresma a cuminsa awe. Esaki ta e temporada di pidi pordon y e temporada di cuminsa di nobo y traha propositonan pa logra e aña siguiente, segun Pastor Miguel Jose Nava. Ta elaborá un poko mas e temporada di Kuaresma aki. I e tempu di Kuaresma ta un tempu di grasia i bendishon ku ta invitá nos pa nos purifiká nos mes, pa nos por bira e mihó vershon di nos mes. Kuné nos ta rekonosé ku humildat, Mira, mi ta un hende pekador, i komo hende pekador, esei ta nifiká ku mi ta un hende débil, un hende ku meimei di mi debilidatnan, Mi ta kapas di rekonosé nan, pero na mesun tempu mi kier superá nan. I mi ta konta ku Dios su poder pa por superá kada un di e debilidatnan aki. P'esei, arepentí di mi pikánan, mi ta pone sinishi, òf mi mes no, mi ta bai na serka un pastor pa pone sinishi riba mi kurpa, riba mi frenta, I asina pidi Dios su bondat i su misericordia. E bunitesa di e tempo di Cuaresma ta esei, cu nos mester laga Spiritu Santo hiba nos den e desierto. Hiba nos den e desierto di nos bida, hiba nos den e desierto di tur nos problemanan, ban laga Spiritu Santo guia nos. Pasobra Spiritu Santo ta esun cu ta bay siña nos Cua ta e cosnan cu nos mester ranca di nos bida si den berdad nos kier bira e miho version di nos mes? Pakico un hende ta yuna? Un hende ta yuna no so pa siña controla su mes, sino na mesun tempo e cristiannan di e prome comunidadnan a cuminsa yuna pasobra nan a wak, si mi ta mi ta yuna, esey ta nifica cu mi no ta gasta placa den e cuminda ey. E placa cu mi no a gasta, No ta pa mi hasi un bankete despues. E plaka ku mi a ku mi a ku mi a laga sin gasta ta pa spar pa yuda otro den e limosna. Importancia di oracion pasobra oracion ta yuda nos y ta siña nos papia cu Dios como ken ta papia cu un amigo. Meimei di un mundo unda tur cos ta bay lihe lihe. E orashon ta sirbi pa nos por keda un rato ketu, papia ku Dios i laga Dios papia di nos mes. Tabata Pastor Miguel Jose Nava di Parroquia di Playa. E manera nos a menciona na comienzo di e programa, nos ta bai tin un entrevista awor aki. Um, nos tin un yamada for di Bonaire, kende ta señor Edison Reina, ku ta un persona speciaal gezant voor Bonaire, Saba en Statia. Laga nos conversa un rato kuné tocante un tema sumamente interesante. Un feliz merdia, señor Reina. Bon bini. Bon tardi y danki pa invitacion y un bon tardi na tur bo radioescuchanan tambe. Masha danki. Señor Reina, contra nos un tiki mas si por introduci bo persona pa cuminsa. Si, mi nomber ta Edison Reina, mi ta mas cu casi dos aña caba mi ta un enviado special pa Ministerio di Asuntonan Interior di Hulanda y ta esey pa Boneiru, Sint Eustatius y Saba. I mi ta sié na Union Europeo, Nashonnan Uní tambe den kuadro di desaroyo di komersio i ekonomia di islanan i den region di Latinoamerika i Karibe. Señor Reina, kiko presis e funshon aki ta enserá? Bueno, manera mi a splika, nos den e tres instansianan di EU, Union Europeo, Nashonnan Uní i tambe den region nos ta hasi mas tantu posibel Pa Boneiru, Sint Eustatius i Saba ta bon representá riba nan petishon i nos ta hasiendo esei den kuadro di buska por ehempel fondonan ku temátiko na Union Europeo. Den kuadro di Nashonnan Uní nos ta den diferente networknan ku ta yuda best practice pa e tres islanan aki i den kuadro di desaroyo di ekonomia i komersio nos ta riba nan petishon nos ta forma por ehempel mishonnan di di comercio pa Latino America, nos por menciona uno na Colombia y otro mas recien cu nos a ehecuta tambe hunto cu Embahada Panameo pa e pais di Panama. Esey ta loke mi ta haciendo cu for di Boneiru y cu cuatro otro colega, entre otro dos cu ta biba na Aruba. Awor mi a comprende cu boso ta tin un encuentro na Brussel, corecto? Un alip no tende. Kiko? Mi a comprende cu bosonan tabatin un encuentro na Brussel. Ta ta kier haña sa tocante encuentro aki y dicon esaki tabata importante? Sigur, sigur. Den cuadro di nos desaroyo di desaroyo economico pa e pais, nos a laga traha un rapport caminda e Haagse Centre for Strategische Strategic Studies a A pone e balor strategiconan di Boneiru, Sint Eustatius y Saba y den e cuadro e raport nos a presente na tur cu tabata interesa na e representacion permanente di Hulanda, Reino Hulandes na Bruselas y eynanan nos tabata tin un publico muy diversifica di tur hermana islanan cu tambe tabata tin representante eynanan y nos a presente Tambe ku un panel kaminda nos a hiba diskushonnan tambe riba henter e sistema ku e paisnan i tambe islanan Bonaire, Sint Eustatius i Saba por uni huntu, traha huntu den e region aki. E rapòrt ta un rapòrt hopi importante ku ta ilustrá e balornan di nos islanan i ta hopi interesante pa mira ku nos ta hasiendo Bonaire, Sint Eustatius i Saba i rekere a un rapòrt lo ta interesante tambe pa E paisnan tambe wòrdu menshoná den dje i pa wak si e koperashon entre e pais i tambe islanan hulandes i por ta aun mas estrecho pa na bienestar di e pais, e region, nos Reino, Union Europeo, etcetera i etcetera. Pues básikamente esei tabata e motibu ku nos a reuní na Bruselas i presentá nos rapòrt i esei a sosodé manera un tres siman pasá. Tremendo, tremendo. Awo, ku tur e, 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 tur e loke boso a logra te ku awor aki, um, ku e logronan aki, kiko boso ta spera, um, pa loke ta desaroyo i kolaborashon riba e islanan ku boso por logra ku esaki komo meta final? Sí. Um, bueno, laga mi pone esaki aki, um, promé ku nos komo mi, mi kabinete tabata kai, hopi bia e pai, e islanan, ku ta e munisipionan speshal di Hulanda, ku pone ku tabata wòrdu, no tabata wòrdu tene na kuenta, no tabata wòrdu lubidá. I I tin, por ehèmpel, den kuadro di Union Europeo hopi biaha tin fondonan i posibilidatnan ku no ta wòrdu, ya, usá manera mester ta pasobra ku no simplemente no ta tin atenshon pa nan. I riba petishon di e islanan nos i tambe via di Hulanda nos a kuminsá pone mas atenshon i duna sugerensia i tambe wak den ki direkshon islanan por bai pasobra nos por yuda na promé lugá kaminda tin fondo buska fondo pa mas fondo i tambe riba petishon di islanan mes laga nan bisa ta kiko nan lo ke i nos ta yuda nan den e kuadro ei ku e por ehèmpel desaroyo ekonómiko di e region. Awor, señor Reina, awor pa e personanan, nos oyentenan ku ta skucha nos, si nan kier mas informashon òf yega na kontakt ku bosonan, kon nan por hasi esaki? Ya, nos por duna informashon semper, pero laga mi aklará si algu. Manera mi a menshoná, mi ta e enviado spesial pa Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Paisnan Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten te na e momentunan aki nos no ta traha pa sochi pa nan, pero e posibilidat ta ei semper si nos lo por traha pa nan si e paisnan ei mes duna esei di konosé, i esei ta konosí na e paisnan tambe. Pues mi ta spera ku si ta nesesario ku nos mester hasi E trabou pa e paisnan tambe gustosamente nos lo ke hacié, pero esei mester bin un iniciativa di nan parti tambe cu nan ta na altura di dje. Pero esei ke men cu esun cu cu ke haña informacion riba loke nos loke nos ta haciendo, simplemente por subi nos website cu ta cabinetspecialenvoy dot com na ingles y einan nan tin tur informacion tocante nos trabounan, nos logronan y tambe nos plannan pa futuro. Tambe nos ta saca casi mensualmente un newsletter caminda nos ta informa riba nos loke nos a logra y tambe nos ta riba nos tin un LinkedIn page di Cabinet Special Envoy aynan tambe tin hopi informacion tocante nos trabounan cu nos a bin ta eherce te cu awor aki. Pues diferente caminda por haña informacion y nos ta abri semper pa yuda y tambe ya coopera caminda por. Tremendo, tremendo. Masha, masha danki señor Reina pa por tabata cu nos awe den 90 Grado ki nan riba entrevista. Semper na ordo y un saludos pa tur e banda. Masha danki. Bon, chao. En nos a menciona se tabata Edison Reina, speciaal gezant voor Bonaire, Saba en Statia. Y hora exacto pa awe ta 12 ori 35. Kier a recorda bo tambe cu si bo tin mester di un bril di bista, Bo por pasa añanan na Optica Moderna y disfruta di e servicio Vap Vap cu nan tin pa ofrece. Bas bo por bay enan y haci bo cita awe mes. Y ora bo subi caya percura pa bo keda den comunicacion y link up cu Seitar Creando Conexion. Y Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak. For di electronica pa cortina ta Lucky Store. Y nos ta bay un break y ora nos bin back keda cu nos pasobra ainda nos tin hopi mas noticia. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan y nos ta back 12 ora y 38 y laga nos pasa pa nos noticianan internacional. Y nos a menciona Israel ta bloquea ayudanza humanitario pa Gaza te ora cu Hamas bai di acuerdo cu condicionnan nobo. Asina mes Israel a decidi di stop e entrada di tur ayuda humanitario na Gaza pa pone presion riba e grupo militante palestino Hamas pa acepta E términonan nobo pa prolongashon di akuerdo ku e paro di fuego. Asina ofisialnan a bisa djadumingu un dia despues ku e fase inisial di e tregua a kaduká. E desishon aki ta raportá di tin un impakto riba akseso i preis di kuminda na Gaza. Ta premirá ku por lo ménos 80 kushina di komunidat por keda sin stòk pronto. Impaktando 500.000 persona. E fase inisial di 42 dia di e paro di fuego, ku a wòrdu akordá na Qatar na yanüari, a terminá djasabra. Israel a pèrdè e deadline na komienso di febrüari pa kuminsá e kombersashonnan di fase dos, i no tin indikashon ku nan a kuminsá e kombersashonnan aki te ainda. Israel i Hamas a keda dividí riba loke ta sigui despues di e fin di e promé fase, bou di kua desenas di rehennan israelí i sientos di presonan i detenidonan palestino a keda liberá. Hamas, ku ta buskando pa negoshá un fin permanente na e bringamentu i kier un retiro kompleto di e trupanan israelí for di Gaza, a rechasá e plan mesora, bisando ku presidente Netanyahu i su gobièrnu ta realisando un gòlpi di estado flagrante kontra e akuerdo di paro di fuego. I siguiendo ku mas notisianan lokal, Un polítiko por drenta gobièrnu i pensa nos kier mas desaroyo ekonómiko, Pero te ainda no a scucha ningun politico bisa ban para ketu un rato y drecha e productonan di Aruba. Esaki ta palabranan di señor Hubert Dirks, director di Compra NV y e ta sigui elabora. Na Aruba nos ta bisa hende cu wowo habri nan ta cay den ravijn. Si bo sa pa cada camber bo mester tanto hende, tanto trahador. Ok? Bo sa cuanto trahador tin na Aruba. Si bo traha tanto hotel, Bo por gaba ku bo tin tantu hotel, pero bo djis multipliké ku tantu trahadó. Bo no tin. I si bo no tuma desishon, i nos no, bo tin ku tuma desishon i wak kon, mi ta papia di añasnan afó patras, pasobra tempu ku mi mes no tabata den business mi ta traha pa Ballast Nedam, nos a konstruí un hotel na Aruba. Anto bo ta mira kon e hulandesnan a plania tantu hende nos tin pa traha e hotel. Hotel ta e úniko hotel ku mi ta kuminsá na Aruba ku a kuminsá na tempu, kla na tempu i bou di budget. Planifikashon, bo tin ku plania kiko bo ta bai hasi. Nan ta bisa si bo fail pa plan, bo ta plan pa fail. No ta no ta un joke, e ta asina e ta. Nos no tin un departamento, nos no tin hendenan ta planifica y bo, bo, bo no mag haci esey, bo no, bo no plania. Esey ta e problema tur. Tur e problema, mal planificacion. Y esey nos tin cu bay haci, nunca ta te laat, ta laat si, pero no te laat. Nos mester hacié, wak, si mi stima bo, mi ta bisa bo no. E, e, e persona cu stima bo mas ta bo mama cu bo tata, bo mayornan. I nan ta hende ku mas ke bisa bo no. Anos ta kere si un hende bisa bo si, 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 bo ta, e ta stima bo, hopi biaha no. Ok? Un hende ku stima bo bisa bo, tende, Lushi, mi kisa bo a subi di peso. So, bo ta hasié. Bo ta, bo ta take care. Pasobra un hende ku stima bo ta korigí bo. E hende ku no ta korigí bo ta, ta zona ku e stima bo, pero e no stima bo. I, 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 i básikamente e mi ta kere ku hopi e gobernante no gusta pa wòrdu kontradisí. Awor, na Aruba e manera ku nan ta kontradisí hende ta bullying, hasi kos ridíkulo. Sòri ku mi tin ku bai den sierto direkshon, pero nan no ta kontribuí nada. Ora ku si bo sa ku mi ta koriger bo pa djis pa bullying ku bo, djis pa ofendé bo, hasi bo doló, bo no ta bai asept'é. Pero si un hende ku tin bin bisa bo oprecht, ku sinseramente nos tin ku hasi algu. Segun Hubert Dirks, direktor di Compra NV, gobièrnu ta un mal negoshadó. Lamentabelmente, e kos di mas difísil ku gobièrnu tin ta negoshá. Si mester mira e situashon ku tin un polémika su tras na momento aki na St. Regis Hotel, ta situashon ku e gobernantenan tabata sa ku lo bin ku problema, pero tòg ta opta pa hasi esaki. Gobierno ta un gobierno ta un mal negoshador. E kos mas difisil ku tin den tur e nos business ta negosha. Negosha i gobierno no por negosha. Wak un voorbeeld kinan. Awor kinan mi ta toevallig haya ku ta bai wòrdu tin manifestashon na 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 Sint Riedel etcetera etcetera. Bo tawata sa ku ta bai bin un problem. Bo ta bisa mi ku ta awor kinan e kos di a lanta. Pa e punto fout ku di day one a hasi den tur e hotelnan, bo ta duna nan tur permiso. Hotel, hotel, segun ami hotel ta pa tin kamber pa verhuur na turista. No, na Aruba bo tin, bo mag di tin casino, bo mag di tin retail stores, bo ta, bo ta, bo ta verhuur, bo ta, bo ta, bo ta beach, e, e, full e beach, bo ta water sports, tur kos. Nan ta bisa den, si bo konosé Biblia, nan ta bisa e pueblo sin lei ta verwilderd. Nos no mester tin reglanan pa sierto kos. Regla tin, pero pa mi, pasobra ami komersiante lokal, awe mi no ta bin wak si mi empleado tin bon stul pa sinta rèks. Mi ke men ban ta serio. Si mi traha un meter na un di mi edifisio na South Beach, di biaha nan ke bash'é bou dewey, pero ban ta serio. Diskriminashon den e beleid i niun hende por bisa nada. Pasobra bo ta bisa, awor nos tin Aruba Fair Trade Authority. Bo no ta ripará ku nos container ta kosta mas karo pa wòrdu unload na Aruba ku na Kòrsou? Esei bo bo no ta wak. Bo no wak ku nos kambonan ta tres biaha mas karo ku di Kòrsou i nos empleadonan ta wòrdu pagá mesun salario ku na Kòrsou? Awor bo ta bai wak ami ku mi a bende un bleki di spam. No 10% di ganashi pero 11% di ganashi, come on! Nos mester usa nos energia i nos hendenan, nos rekursonan mas sabí i mihó. Tanto señor Hubert Dirks, director di Compra NV. Nos a pasa pa algun noticianan regional ayanan na Bonaire. Bon Doet kla pa start sali. Asina mes Bon Doet hunto ku Aruba Doet, Cura Doet, Sint Maarten Doet, Statia Doet, Saba Doet i NL Doet ta forma e evento voluntario mas grandi den Reino. E dia 16 17 di mei 2025, NGO Plataforma Bonaire Den kolaborashon ku Fondo Oranje ta kuminsá ku nan proyekto i esakinan no por sin nan voluntarionan. Na 2011 nos a organisá e promé Bon Doet na Boneiru. E tabata un inisiativa di NGO Plataforma den kolaborashon ku Oranje Fonds. E aña ei nos no tabata sa nada di Bon Doet, nos tabata sa di NL Doet i pa nos tabata algu nobo. Pa nos por a krea algu ku Boneiru por yama awor Bondut ku ta di dje. Pasobra ku NLDut ta diferente for di Bondut. Nos mester a krea algu ku nos komunidat por a gara tene ku nan man duru ku nos por a yega na e diesinku edishon e aña aki di Bondut. Mi ta kere e ta nifiká ku nos a logra yega leu. Pasobra ku ya tin diferente proyekto bo ta kumins'é, pero. Kisas fondo, kisas rekurso humano, bo no ta yega leu ku nan, pero diesinku aña ta hopi i kòrda Bondut ta nifiká un impakto positivo riba bo isla. Pues si bo mira kada aña un impakto positivo riba bo isla, diesinku aña ta algu bonita pa selebrá. Mi ta hopi kontentu i orguyoso riba e echo ku nos a karga Bondut. Mi ta bisa nos pasobra ku Bondut a kuminsá chikitu, pero el a krese bira grandi. Mi ta kòrda e promé aña, por ehèmpel, nos ta papiando di ku nos ta orguyoso di dje, 45 djòp, i nos a yega di yega ochenta djòp. Ke men pa bo mira e kresementu den e añanan. E djòpnan ta algu, pero e boluntarionan tambe ta algu. Paso pa kada djòp bo ta buska boluntario, anto boluntarionan a yega mil, a yega di yega mil i mi kier sa asta pasa mil den e añanan ei. Ke men pa bo mira e enbolbimentu di nos hendenan, di nos komunidat, pa ami ta super great pa mira esaki. Bon, loke nos a hasi semper ku nos a organisá Bon Dut, e promé parti ta pa e NGOsnan, pues fundashonnan, asosiashonnan ku ke trese un jòb dilanti pa nos hasi durante di Bon Dut. Bon Dut ta dos dia den un aña. Normalmente Bon Dut nos ta organis'é mart, pero e aña aki nos ta bai hasi den mei pasobra e islanan tur awor aki entretanto tur isla di nos reino ta partisipá den un dut aksi manera nan ta yam'é pasobra ora NL dut a kumins'é dus nan ta ta nan ta esunnan ku ta finansi'é tambe Oranje Fonds pues e nos a kuminsá semper ku e asosiashonnan fundashonnan nan mester trese un jòb ku nan ke hasi pa nan fundashon. Zij tabata Roger van der Hoek di Bondut. I tambe kambio klimátiko tin hopi atenshon na Bonaire. Señora Sion Yanga, representante di proyekto di kambio klimátiko, ta papia un poko derover. Bo sa ta hopi difícil pasobra nos na Bonaire por haci nada pa reduci problema cu tin grandi di cambio di clima. Locual nos por haci como isla chikito ta adapta nos mes na e clima cu ta cambiando. Y esey ta nifica cu nos tin cu tuma algun medida eigenlijk. Nos mester bay proteha nos costa, nos mester bay haci nos casnan mas mas fuerte contra e cambio cu ta clima cu ta cambiando. Nos mester tin un vision con nos ke traha nos casnan, unda nos ke traha nos casnan. Pero esey ta medidanan cu nos por tuma pa adapta nos infrastructura cu nos tin actualmente na e cambio di e clima cu ta cambiando. Conseha tur hende pa participa na e Klimaatplan. Klimaatplan eigenlijk ta un plan cu ta delinea con nos ta bay adapta nos infrastructura na e cambio di clima y esey tin impacto riba nos tur. Cambio di clima ta impacta nos nos bida, nos cuminda, nos salubridad. Den e speech cu mi a mustra cu na Corsou mes ya caba tin piscadornan ta ta reclama cu no ta hañando tiki pisca dor cu e awa ta bira cayente pisca ta bay landa mas abao of ta landa bay otro caminda caminda cu e awa ta mas friu ke nos ta tiki cuminda pa nos come y den klimaatplan bo ta haña un chance eigenlijk pa comparti bo input comparti bo opinion comparti bo ideanan eigenlijk cu al final nos ta tin un plan cu nos tur ta para tras di dje cu mañana cu Dios kere nos por cambia adapta nos infrastructura na e cambio e clima cu ta cambiando y cu nos por disfruta di dje. Esei tabata Sion Yanga, representante di proyekto di kambio klimátiko. I pasando pa notisianan na Kòrsou, Minister di Hustisia di Kòrsou, Shalton Hato, durante reunion di Parlamento pa trata konsepto di ordenansa ku ta establesé un kódigo di prosedura penal nobo, Minister di Hustisia a duna un splikashon riba término di detenshon preventivo Cual ta reparti den tres fase. Señor Presidente, no ta cuadra cu a alarga e termino. Lo mi splica esaki den cada fase di detencion preventivo. E termino di detencion preventivo pa e prome fase, esna yama inverzekeringstelling, a keda adapta. Anteriormente e inverzekeringstelling tabata dos sigui pa ocho dia, pues total dies dia. Awor aki el a bira tres mas tres dia, pues e periodo a bira menos, en bes di dies dia e ta maximal seis dia. E di dos fase, cu ta e parti di bewaring, ta actualmente ocho plus ocho dia. Esaki lo bira diescuater dia, pues esaki tambe a bira menos. Den práktika ta sosodé kaba ku e alargashon di e di dos ocho dia ta pasa outomátikamente. Pues di un banda a baha e kantidat di dia di dieseis pa dieskuater dia i di otro banda awor e lei ta reflehá e práktika ku ta e echo ku e alargashon di e di e dos ocho dia ta pasa kasi semper di forma outomátiko. E di tres fase di detenshon preventivo, asina yamá gevangenhouding, a keda mesun largu. Awor aki wes komisario ta apuntá sesenta dia i despues trinta dia. Den e lei nobo e por apuntá máksimo nobenta dia den un biaha. Pues akinan no tin kambio di e totalidat di e periodo. Semper un wes komisario por stipulá un periodo mas kòrtiku tambe si esaki ta nesesario. Di otro banda, manera mi a bisa anteriormente, e posibilidat legal pa Ministerio Públiko por apliká detenshon preventivo a bira mas estrikto. Pues den ménos kaso por apliká e método di preshon penal, asina yamá strafrechtelijk dwangmiddel, di detenshon preventivo. Durante di detenshon preventivo, semper e abogado di e detenido por hasi un apelashon pa schorsing di e detenshon preventivo. Den boka di pueblo pidi pa esne yamá lopende vonnis. E posibilidat aki ta eksistí den lei aktual tambe kaba. Sentado señor Shelton Hato, minister di Hustisia ayanan na Kòrsou. Y siguiendo cu mas noticianan local, Stichting Voortgezet Onderwijs Aruba a expresa na e formadornan cu Aruba ta confronta un reto continuo den e sistema educativo. Un escasez di docente, specialmente den materianan manera natuurkunde, informatiekunde y filosofia. E carencia ta particularmente preocupante den e eerste graadsniveau, unda ta resultando dificil pa yena e cuponan disponibel. SVOA ta enfatisa cu, mirando e tendencia actual, Ta esensial pa tuma medida proaktivo pa sigurá un solushon struktural pa e próksimo añanan eskolar. Loke nos ta trese dilanti ku ta hopi importante ta ku ta keda dediká atenshon na nos enseñansa. Nos ta mira ku último añanan kos ta hopi stabil, ta rustig na Kolegio Urbano i ku awor a invertí hopi den Kolegio Urbano. Nos ta spera ku ta sigui esaki dilanti. Nos a trese dilanti vooral ku nos mester di maestronan riba nivel di master, eerste graads, pa por kumpli ku tur e tareanan ku tin dilanti nos. Difísil pa haña dosentenan riba tereno di físika, natuurkunde, manera boso sa, riba informatiekunde, filosofia ku nos ta profilá den dje, nos no tini. Nos tin tekort na dosente riba eerste graads nivo. Anto esei ta un pregunta ku nos tin ku bai wèrf na Hulanda. Of pafó tambe, pero ya nos idioma di instrukshon ta hulandes, pues nos mester di hendenan ku ta papia esei tambe pa enseñansa pa nos por sigui dilanti. Enton esaki ta un un ya un challenge, un challenge pa nos ku no tin dosentenan aki. Nos tin un skarsedat na dosente algemeen tur kaminda, pero no te ainda Kolegio Urbano ta brinda e enseñansa ku e personanan ku nos tin, pero esaki si pa otro aña eskolar nos mester di natuurkunde, nos mester di informatiekunde, nos mester di dosentenan. Eerste graads Hulandes y ja, y filosofia. Mi reaccion seguramente ta riba e verhoging di e subsidiebijdrage riba normbedragennan pa leerlingen y pa explotatie, no? Dus pa bo por haci goed onderhoud, esey ta necesario. Tambe riba nos rectorado, tambe pa uitbreiding, eseynan sigur ta algo cu ta puntonan di atencion cu nos trece dilanti. Tabata Mariska Weustink Dania, presidente di Stichting Voortgezet Onderwijs Aruba. Y Prome Minister Evelyn Wever-Croes tambe a splica cu Hulanda si tin staatssecretaris, pero Aruba no. Mike Eman basicamente kier introduci extra ministernan sin autoridad legal, Algu ku segun Wever-Croes no ta den e marko di nos leinan. Wak Hulanda konosé instituto di staatssecretaris. E ta bo tin e minister i un parti di e kartera di e minister ku ta muchu pisá, nan ta delegá e ora na un sekretario di estado, manera den kaso di asuntonan di Reino, bo tin un minister ku tin Koninkrijksrelaties, pero bo tin un staatssecretaris ku tin, el a haya ful e kartera di Koninkrijksrelaties. Dus komo pais Aruba si bo tin ku deal e ora ku un hende na Hulanda, bo ta deal e ora Ku e staatssecretaris, no ku e minister. E minister no ta, ni ki bo puntr'é, e no ta kontestá bo tòg. Bo tin ku deal ku e staatssecretaris. E staatssecretaris ta un posishon polítiko, meskos ku e minister. Parlamento ta apunt'é i parlamento por kit'é, ku un moshon di deskonfiansa tambe. Asina e ta na Hulanda. Aki na Aruba nos no tin staatssecretaris. E no ta ankrá den nos leinan. Loke ku tin den nos lei ta un referensia na e palabra staatssecretaris dos kaminda, si mi no ta erá artíkulo Romeinse dri zeven, des tres shete òf ocho, un di dos e ta, kaminda ku ta referí na un staatssecretaris, pero esei ta un eror. Pasobra den promé instante, tempu ku nos a traha nos konstitushon na aña 85, E idea tabata ta pa bin ku staatssecretaris ku por kompartí e peso di e trabou ku e minister. Pero e tempu einanan, e e tempu e partido avp a kritiká pasobra ta mep a bin kuné, nos bende 85, anto nan ke ata mep ta krea posishon pa su hendenan, avp a sak'é for di e konstitushon. Pero den esei nan tabata un poko slòrdig i den e artíkulo aki ku mi ta referí na dje, e palabranan wòrdu saká afó, el a keda aden pa dos kaminda. Anto e artíkulo espesífikamente ta dil ku e posibilidat ku Parlamento por hasi pregunta na un staatssecretaris i ku staatssecretaris tin ku kontestá. Pero dus no ta pará ankrá ki ora bo tin un staatssecretaris, kon e ta hinká den otro, kiko ta su responsabilidatnan, ken ta apunt'é, bo sa kosnan asina. E artíkulo ei tin solamente pa minister, gobernador i Parlamento. Ke men, pa bo bin kuné bo tin ku kambia konstitushon. Pa bo kambia konstitushon bo mester dos tersera parti di parlamento, ku ta 14 voto, i awor mi ta kambia mi pechi un rato pa bo komo frakshon di mep. Frakshon di mep no ta bai di akuerdo ku algu asina, ke men bo no por kambi'el den konstitushon. No ta kita afó ku manera señor Eman a bisa ku e ke bin ku un tipo di staatssecretaris. E por bin ku kio ke kier, e por yam'el kon ke kier, nomas e no ta un staatssecretaris ku tin e outoridat ku nan tin por ehèmpel na Hulanda. Ke meyora e ta bira un tipo di mini minister. Bo ta paga un hende hopi plaka, bo ta dun'é sierto tareanan, pero e no tin outoridat ke por enforse. Na palabra tabata Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes. Y pa conclui nos episodio di awe di 90 grado, nos a pasa di biaha aki pa nos seccion di positivismo. Regularmente nos lo trece historianan di personanan conoci Ku a enfrentá opstákulonan tras di opstákulonan den bida i tòg a logra éksito grandi den nan bida. I e siman aki nos ta bai dedik'é na un hende muher ya ku nos sa ku nos ta den e siman serka serka di ocho di mart kual ta djasabra awor ku ta dia di hende muher. Ku by the way nos ta bai tin un sekshon speshal tambe djabièrnè ke ta pending pa esaki. Pero djawo kaba nos ta bai kuminsá ku esaki i nos ta bai menshoná e storia di Oprah Winfrey. Mi sigur bosonan tur sa ken ta Oprah Winfrey. E ta un ehèmpel briante den e abilidat humano pa lanta asta di e pió sirkunstansianan. Asina mes, apesar ku awor e ta un multibionario, Oprah Winfrey a soportá un infansia hopi difísil. El a nase den pobresa, a enfrentá un infansia instabil ku trauma i abuso den su promé añanan. El a hui fo'i kas na edat di diestres aña i e tempu ei, Oprah Winfrey su futuro tabata basta skur. Danki na influensia positivo pero estrikto di su tata, el a haña un komienso nobo. El a bira un studiante ehemplar na skol sekundario i di trempan a demostrá talento den aktuashon i transmishon. Pero su karera no a kuminsá fásil. Oprah a wòrdu kitá for di un di su promé trabounan di reportahe di televishon komo supuestamente e no a wòrdu konsiderá adekuá pa televishon. Pero su karera Pero na 1984 el a bira host di un programa di kombersashon AM Chicago i na 1985 e programa aki a wòrdu renobá pa The Oprah Winfrey Show. Cual el a wordo sindica un aña despues. Winfrey su programa a bira mundialmente famoso y a sigui pa gana varios premionan Emmy y asina Oprah a bira e reina indiscutibel di television cu The Oprah Winfrey Show y a traha su imperio di publicacion. Awe, Oprah Winfrey ta un di e muhénan mas riku i influente na Merka i kisas na mundu tambe. E ta tambe un filantropo ku a hasi donashon di miyones di dòler na kausanan karikativo i ta sigui inspirá hende ku su mensahenan positivo. I nos no por konkluí sin kòrda bo pa bo pasa ayanan na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo pasa buska bo kòfi Fresco geroost. Asina mes bo pasa yanan y sin lubida cu tambe nan tin un menu cu diferente dushi cumindanan specialmente pa loke ta trata breakfast. Y tambe corda bo cu The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y corda cu tambe New India Assurance ta cla pa asisti bo pa cualkier di e seguronan cu bo tin mester sea pa bo cas, pa bo auto of pa bo mes, pa bo famia. Y tambe Cuts and Curves ta habri awe te cu dies or di anochi. Ku diferente lèsnan di grupo motivante, paketenan pa bo kartera i no pèrdè tempu bai pa bo traha riba bo meta. Asina mes ei tabata tur nos anunsionan pa awe. Kier agradesí bo pa boso sintonia akinan na 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá nos un bes mas mañan, diesosor di mèrdia aki mes na Kanal 90, ku Desi tras di kontrol i producer Karina Wever. Ami ta. Jenny Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta pa sigui cuida nos cultura Setar aportando nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda sigui ke tradicion p'e siguiente generacion Eh eh tur man a laira Setar semper creando Deporte y enseñanza Setar aportando cultura p'e futuro Setar conservando Isla cu tecnologia Setar innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.